Soorlu fokuseerpara. Ii! Ilmipaju! Tiktunaat alemaan. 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 Uanga snowboarderlunga alianaak. Uanga ateqarpunga Sam, Senior Wawa-mik tikilluaritsi. Ullumikkut sila aliikkutaasorujussuuvoq, seqinninngikkaluarpoq. Kisianni sila atorluarminangaarmat ullumikkut snowboardertariaqarluta. Ila. Alemaan. Oo, aappigoq. Kisianni ullumikkut snowboarderujussuuvugut. Ilumut kinamik naameerusukkunik. Taama silagitigisumik snowboarderissanngilagut sisorarnerluunniit. Taama nuannersoq. Hej! Kisianni. Tamassi tikilluaritsi. Senior Wawa-p YouTuberit silarsuaani. Taama taasinnaassagutsigu. Tassa ila vloggiugami. Taava suulluunniit eqqartorneqarsinnaapput. Tassa tamassi isiginnaarluarsissassinnut tamatta tikissaateqarpugut. Taava, ja, isiginnaarluarisi. Hej, inuttaaq qimassimavaa sussaajunnaarlugu. Nick, du er væk! Orlugappoq. Nipilersuut appilluaannaratsigu. En, to, tre. Imaluunniit utaqqilaalaaritsi, Nikki utaqqilaariarlugu. Ai. Qummukarujoorpoq. Jee, apuupputit. Ai. En, to. Qimataalaaginnavippaat. Nalusuut. Aami! Ja. Ajugaqannginnami. Alo. Pinnguaateqarsimassaaq. Pinnguaateqarpugut. Okay, siullermik. Kisianni suna tamaviinnaq itisilissagukku aallaqqaataarnerpiaaniit, uumunnga episode 1-imut. Taava imannak oqaluttuutilaaginnassuassi. Siuliatigut tassa atiga ilisaritereerpara aajuna. Taamanikkut 2016-imi nasartaaqqammereerlunga. Tassa una assiliivik tigusimavara. Taavalu tassanngaanniit vloggertalerlungalu filmiliortarnerup silarsuaani iserfiginikuuara ulloq manna tikillugu. Taanna nuannareqaara aamma atugarissaarluarnarpoq taavalu inuunermut assorujussuaq sunniuteqangaatsiarsinnaalluni. Taavalu uanga nammineq inuttut oqariartuutigineruara kipparissumik inuunnginnissaq, siunissaq qaammariarnerusinnaammat taavalu misigisat amerlanerusinnaallutik. Taamaammat una aallaqqaasiutigissavara episode 1-imut inuit vloggertalerusuttunik siunnersuutinik sassaalliunniarlugit. Taava oqaluttualaaginnassavara, qanoq misiginikuunerikka vloggertaleqqaarama taamanikkut 2016-imi. Una assiliivik pisiareqqaarakku, siullermik qanoq ittoornartigisinnaanersoq. Ulloq manna tikillugu suli ittuulaartarsinnaavunga. Sungiunniagassaalaartartorujussuugami ilaatigut. Assigiinngitsullu ilaat ilanngullugit. Vloggi imannak nassuiarluassagukku imannak isumaqarneruvoq. Oqarluaannaraanni taamanikkut internetti apuuteqqammertoq inuit vloggiliorlutik pisinnaasarput, soorlu dagbog. Taavalu tamaviisa misigisartik allattoreeriarlugit internettimut ikkukkuni taava inuit atuarlutik aallartittarput nuannarinnissinnaallutillu. Taava una isumaqaannarpoq vlog videomik digitalinngorlugu tassa saqqummiussisarneq. So. Kisianni imannak oqaluttuarilluaannariarukku. Sooq vloggertalernerma aallartissimaneriga. Taamanikkut tikikkami. Tassa nuannaarsuarpunga. Taavalu naluillugu qanoq atornissaanut. Qanoq sunarsuaruna assiliivik. Taama eqqarsarlunga. Taamanikkut inspirationerujussuaq Casey Neistatimik ateqarpoq. Taanna aqqutigalugu pissutiginerullugulu tassa aallartinnikuuvunga vloggimut filmiliortarnermullu silarsuaanut. Nuanneqaarlu. Okay. Taamanikkut sioqqarakku tassa ilai pisiassakka pisiariarlugit. Taava første episode misiliutiginiarlugu taamanikkut misileqqaarpara. Taavalu uploadinngisaannarlugu tassa YouTubemut allanulluunniit. Qanoq imannak isikkoqalaarpoq taama siullermik naluippara qanoq oqaaseqassanerlunga sapinngisamik filmiliornissara aalluinnarpara improviseringi annertunerpaaq atuinnarlugu. Ilaatigullu misiginartarluni inuk kisimiillutit qanoq ineeqqap iluaniikkaluaruit taavalu una assiliivik taava tassa imannak massakkut oqaluuteriarlugu siullermik assut eqqumiippoq. Kisianni nuannertutaqarsuarluni. Taamaammat vloggiliortalertunut amallattoq. Sumaakullupunga. Taamaammat vloggiliortalerniartunut siunnersuutissaaq soorunami siullermut ittoornaqqaalaarumaarpoq. Kisianni sungiunnissaata tungaanut aallukkukku suna tamaat nuannersiartornerussaaq. So, eqqarsaatigivallaanngikkaanni unami qanoq una ileriasaaruni ajortumut imaluunniit pitsaasumut. Taakkua siunissaatigut tungaanut takusinnaanngilagut. Aamma tassa ilinniakkanillu pissarsiaqarsinnaasarpugut tamakkua aqqutigiinnarlugit. Taamaammat imak ilisoqariasaarunimita taanna eqqarsaatiginngikkaanni pitsaaneruvoq. Taavalu imminut takutilluarnerusinnaavutit siunissamut qaammariarnerusamut. Taava ulloq manna tikillugu apuuteriaratta misigisakka amerlapput vloggiliortarneq aqqutigiinnarlugu. Sumut tamaanga aallarluni tassa filmiliortaarneq aamma projektinik tassa atsiorluni aamma aallaqqataaneq. Taavalu uumunga suli siunissamut suli peqarluni. Soorlu inuit ilinnut apuutissavaatsit, ilinniakkatit aqqusaakkatillu tamaviiviisa iluamik naammassimineroriarsimagukkit. Oqaasertakivaat. Taamaammat ukiut marluk pingasut tamatuma ingerlanerini pitsaalliffiginikuusakka amerliartorput. Taavalu assiliiviit tungaatigut atortussat amerlalliartorlutik. Soorlu una massakkut oqaluussaraminngaanniit una assiliivik. Tassanngaanniit suna tamaviiviat aallartippoq. Taava tullissaatigoortumik suna tamaviiviat alligaluttuinnarluni. Taavalu oqaluuserisinnaasat isumassarsiallugit amerlallinerullutik. Yes. Aatsaannguaq eqqartukkakka tamaviisa neriuppunga paasinarluartut taavalu siunnersuinikka vloggiliortalerusuttunut iluaqutaasinnaallutik. Aallakaatitassiassat tullissaani sunaluunniit eqqartorneqarumaarput sunaagaluarpataluunniit suna tamaviivia kipparinngilaq uku senioraavarami isiginnaagassiassagut YouTuberit silarsuaani. Taavalu tassa kissaatigilluaannarpara tamatta uanga ilissi aqqusaagaqarluarnissarput. Suu. Okay. Filmeriartagooq. Qanoq, Captain Marvel-iuneq takorusukkiuk? Oqaluttuaq atoqqanik misissuillunga nuannarisakka. Kisianni neriuppunga tamaviisa isiginnaarluarsimasusi. Ja taavalu qujavugut siuliatigoortumik takutitsisut Taama Johansenguaq Karinamullu. Tassa YouTuberit taakkua sisamaalluta ikkussisaarumaarpugut Signe-Varvarimut. Taavalu siunissamoortumut ingerlasussamik tamatta oqaluuserisinnaasassagut qilanaaraagut. Taavalu kanaaliga takorusukkussiuk linkimik qanoq ilisiinnassaanga alakkarusukkussiullu alakkaannassuarsi. Ja. Uanga ateqarpunga Sam, vloggi tullissaanut takujumaarpugut.